saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ vonthe vala watindĩla ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũkũlya ikundi ya kũtetea aki sya ene nthĩ kuma nthĩ ya Amerika kũtetheesya Akenya kũkwata aki. Seneta wa Kitui Enock Okiya Wambua kũthingĩlĩĩla kana kyama kya Wiper kĩyĩsa kũleelya mũũngamo na kũlika silikalĩnĩ. Mũsumbĩ William Ruto kũendeea kwĩtetea aiweta kana enda kĩla mũndũ alike silikalĩnĩ mathũkũme ĩmwe. Na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kumya ũkany'o kwa ala methĩĩtwe mayũya ndawa masivitalĩnĩ ma Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya, tũnengeleelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya mũvea wa kũkitĩa aki sya ene nthĩ wa nthĩ ya Amerika ũlikĩlĩĩle na kũũngamya ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kũnyamasya mũtandĩthya na mũtongoi wa kyama kya Safina, Jimmy Wanjigi, kũteka nyala na kũaa Akenya ala angĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, Kalonzo nĩwaweta kana silikalĩ nĩyo ĩvĩndũĩte mĩatĩanĩo ya amũika ma Gen Z ĩkatw'ĩka ta ya ũvungũlu wa mũuo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, aiweta kana nĩmeũkwata mbau maandamano aa ma Gen Z. Lina Mũsangi nũkũelesya. Moneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma Bishop Emeritus Kivunzi, ũla matwaiswe kĩsionĩ kya Wenzei wodinĩ ya Kyomethana na Mwingi West, ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa kĩko kya kũmũthĩny'a Jimmy Wanjigi, ũla ũnavanĩwe kwĩkĩwa mbĩnĩ kwĩ ĩyoo kwa itumi itekũeleeka, vala wakũlya mũvea wa kũsũvĩa aki sya ene nthĩ kuma nthĩ ya Amerika ũlikĩle. Na police. Tuombee hiyo family ya Mheshimiwa Jimmy. Kwanza ameoa msichana wetu aitwa Anzisa. Every so often Jimmy is harassed. But this time, if the US Under Secretary of State for Humanitarian or Human, I think, what is it, Human Rights, is still in the country, he should prevail on Kenya Kwanza, wawache kumsumbua Jimmy Wanjigi. Because he has done the right thing, he has gone to court. I hope he gets orders today, because they seem to be so determined to arrest him. Without court order, unaingia kwa nyumba, una plan, unaharibu hata CCTV, unaikata, then ukuja una plant pale vitu, tear gas canisters, and those things are dangerous. You know, I was almost killed last year by those tear gas canisters. Kalonzo nĩwakũlya kanisa ũendee na kũvoya nthĩ ĩĩ ya Kenya, vala ĩngĩ wakathĩĩe ĩtambya ya amũika ma Gen Z ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũtongoi mũthũku wa Mũsumbĩ William Ruto. Criminalize peaceful demonstrations, young Kenyans holding our national flag, which is the pride of our country. And then you tear gas your national pride. It doesn't look right. So, church, I want to urge we pray. We pray earnestly, without ceasing, earnestly for this land, so that what the Gen Zs, because that revolution continues. I personally believe that there will never be more corruption in this country. Vijana wametaku hiyo. Na watakwambia wataanguka nayo. Wakiona hiyo corruption, wataanguka nayo. Wakiona hiyo, so this is the spirit in the country. And we need to be proud of our young generation. They don't want their country to be messed up. Because how will you preach the gospel in a country that is only concerned about what you get out of leadership? the amount of money you can steal. And hiyo mambo stolen money does not get you anywhere. O ta ũu ũkemea ĩtambya ya serikali ya kũlikĩla maandamano aa kwa nzĩa sya kũete wanangĩko, vala wathingĩlĩla kana ve na ũthasyo wa ene nthĩ wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ Eugene Wamalwa, ũla waweta ta ve amũika mbee wa 200 ala mavikĩte kwasya mathayũ mokonĩ ma maovisa ma ũseseei. Jana tumekuwa na mambo ambayo wote tumeona, na sio tu mambo ya taifa, ni mambo ya kimataifa sasa. The international community has expressed serious concern because of the abuse of human rights in our republic. Imekuwa ya kwamba kufikia sasa tumepoteza maisha tangu mwaka jana, karibu watu 200 wamepoteza maisha yao kupitia risasi kutoka polisi, na hawa wengi ni vijana wadogo sana. Nĩwakũlw'a vethĩwe na ngwatanĩo ĩngĩ, waweta kana ĩtambya ya Raila Odinga kũkemelelya mata kĩvĩla kya AU ta ĩtonya kwĩthĩwa ne ĩmwe ya nzĩa ya mwanya wa kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ. The right to demonstrate, to protest is guaranteed by our constitution. It should not be criminalized. It should not be demonized. Na wenzetu Gen Z ambao bado they intend to demonstrate, we tell them that Azimio will stand with them because it is their constitutional right. Lakini tunaomba ya kwamba kwenda mbele, wengi ambao mko hapa, mmetuona na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tukija nyumbani Ukambani, ingawa tumekuja kuomboleza, tunawaomba ya kwamba mumwombee. Wengi mmekuwa na wasiwasi kidogo. Sasa sijui labda baba anaenda kule AU ama anaenda upande wa serikali. Kwa siasa, what happens inaweza kuwa a blessing in disguise. Wengine mnashtuka, "Hey, itakuwaje sasa? Kalonzo ametembea na mzee wetu." Lakini kule mbele, mimi niko naona nafasi. Kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui Julius Makau Malombe, Seneta Kĩo Wambua, ayumbe Irene Kasalu, Charles Nguna, Edith Nyenze, ũla waĩ seneta wa Kitui David Musila, ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnson Muthama, MCAs, katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi wa ũthũĩlonĩ wa sua nĩ Lina Mũsangi. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua nĩwathingĩlĩla kyama kya Wiper kĩyĩsa kũleelya mũũngamo wakyo na kwĩkonia na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla waweta kana silikalĩ ĩsu yĩendeeye na kũvinyĩĩa mwene nthĩ vamwe na kũemwa nĩ ũthũkũmi wayo. Aiweta ĩtambya ya Mũsumbĩ William Ruto ya kũkonia ngalĩko ya ũlei nthĩnĩ wa silikalĩ kũyĩsa kũtethya mwene nthĩ wa Kenya. Kĩo aweta kĩĩ ĩtina wa kũvingũa kambi ya ũiiti ũte ndĩvi ya mĩthenya ĩlĩ kĩsionĩ kya Yũlambũ, wodinĩ ya Mũtitũ, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, ũiiti ũla ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya Enoch Kĩo Wambua Foundation, vala ene nthĩ mbee wa 1000 makwata ũiiti wa maũwau kĩvathũkany'o vate ndĩvi na kwenda silikalĩ ya Kitui kwaĩlya iwango sya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua nĩwawete kana vai kũleelya mũũngamo woo ta kyama kya Wiper, na nĩmakũendeea na kũlũnga silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ngalĩko ya ũvinzani, vala waweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wake Mũsumbĩ William Ruto nĩĩlekelelye Akenya na kwa kũlea kũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na Akenya kwasya wĩkwatyo na silikalĩ ĩsu. Ithyĩ ta kyama kya Wiper tũtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kitũ, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Senior Counsel. Ithyĩ tũyĩ na mĩvango na tũyũmbanĩtye na nĩtũleete vyũ kũlika serikalĩnĩ wa Ruto, nũndũ serikalĩ wa Ruto kĩla wĩsikĩwe nakyo nĩ kũnyanyasa andũ maitũ, kũmĩthya maisha ma andũ maitũ. Na ithyĩ vaitonyeka kũthi kũũngana na mũndũ mũsumbĩ ũendee na kũũmĩsya ene nthĩ ma Kenya. Kĩo aweta kĩĩ kavindanĩ kala ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvingũa kambi ya mĩthenya ĩlĩ ya kũnengane ũiiti ũte ndĩvi kwĩ ene nthĩ ma Yũlambũ, ĩla ĩ Mũtitũ, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui. Wĩa witũ ta kyama kya Wiper, wĩa waitũ ta Azimio na opposition, nĩ kũtavya Ruto kana serikali wake ũendee na kũũmĩsya andũ maitũ. Nĩ kũtavya Ruto kana, in fact, andũ ma Kenya mekwĩwa meeteela nginya 2027 mamumye kĩvĩlanĩ, kĩla nĩvatonyeka. aĩte kũresign oyu, ti kwosa andũ kuma kwa opposition. Aĩte kũresign oyu, twamina kũseũvya IEBC, aĩte kuma kĩvĩlanĩ, twĩke uchaguzi ũngĩ, tũnyuve Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke mũsumbĩ wa Kenya, aokoe andũ ma Kenya. Ĩngĩ Kĩeo nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto kũlika ngalĩko ya ũlei na kwosa amwe ma atongoi ngalĩko ĩsu na kũmekĩa nthĩnĩ wa nzama yake ya maminista kũyĩsa kũtethya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma ene nthĩ na ene nthĩ kwĩtĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ĩsu. Nũndũ andũ ma Kenya kĩla maũnidi oyu menidi mũtongoi wa kũmaokoa kuma thĩnanĩ. Maũnidi opposition kũi kũlika silikalĩnĩ, kũendeea na kũmomĩsya. Ithyĩ nĩtũleete na tũyĩtĩkĩla kũtũmĩwa nĩ Ruto kũmĩsya andũ ma Kenya. Seneta Wambua nĩwavingũa ũiiti wa mana wa mĩthenya ĩlĩ kũtetheesya ene nthĩ kũkwata ũiiti wa mowau kĩvathũkany'o, vala wakũlya mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũthengeesye ũiiti kwĩ ene nthĩ ma mũtitũ na ala maweta kana mendaa mĩendo mũasa maimanza ũiiti. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma mũtitũ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa Kaiti Joshua Kimilu nĩwaumbũla kana o na kũtw'ĩka amwe ma atongoi ma kyama kya ODM nĩmanasakũiwe kũtw'ĩka maminista silikalĩnĩ nene, ĩtambya yĩĩ yĩyonzya ngalĩko ya ũlei na kũweta kana yu kyama kya Wiper nĩkĩkwĩtĩkĩla kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei kũtetea mwene nthĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kimilu nĩwaweta kana vai kĩndũ kĩĩsa kũtuma mavĩndũa mũũngamo woo, na Wiper nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtongoesye ngalĩko ya ũlei. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na andĩki ma maũvoo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kaiti, na vala mũseũvya wa mĩao nthĩnĩ wa mbunge nene vaa Kenya, Joshua Kimilu, mbee waweta kana kũvĩtũkĩthw'a kwa nzama ya maminista na kũĩthw'a kĩthitũ nĩ kĩndũ kĩkoniwe na mĩtũkĩ vate kũkony'a ene nthĩ, ũndũ ũla nĩ ũvathũkanu na wendi wa mwene nthĩ. Na vala ĩngĩ waweta kana ĩtambya ya kyama kya ODM kũlika silikalĩnĩ, ũla waweta ta usĩwe nĩ mathĩna, ti wonany'o wa kana ngalĩko ya ũlei nĩyathela, ĩndĩ nĩ kana kyama kya Wiper nĩkĩkũũngama yanyanĩ yĩu kũtetea mwene nthĩ. Ithyĩ ta Wiper nĩtwĩtĩkĩile twĩthe twĩ opposition, nĩkwĩtha nĩtwonie Raila anengwa mbesa na athooa, na nenda kwasya nthĩ ĩno ti nthĩ ya kũthoosya andũ, nũndũ Raila kwĩtĩkĩla alika na silikalĩ nĩ kwenda kũthambya silikalĩ, na silikalĩ ya Ruto nĩyaemiwe nĩ wĩa. Na vayĩ ĩndĩ ithyĩ ta Wiper twĩtũlika tũkakita ũthambya silikalĩ ĩemetwe nĩ wĩa. Mwene nthĩ nĩkwenda akwate services ila syaĩlĩte. Na ndasya Ruto kũsemba na kũavisha maminista masakũiwe kana ũsakũie nĩ kĩndũ kĩteyaĩlĩte, nũndũ nĩwaĩle kwĩtha ambie kweteela na akethukĩĩsya mwene nthĩ easya ata. Na ndasya kana ithyĩ twĩtha twĩ tayari kũnenga silikalĩ kana kwĩtha tũikosoa silikalĩ, nũndũ kwĩtha na ndoto ya Stephen Kalonzo Musyoka kwĩtya kĩvĩla 2027, ĩyũ need kũlika silikalĩ wĩna ĩkoto yũ. Kimilu nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmeũtetea mwene nthĩ na isio syoo nĩsyĩũkwata maendeeo. Na vai vata wa kyama kĩĩ kũlika silikalĩnĩ ũla waweta ta wĩna malanga na kũtetheesya Mũsumbĩ Ruto nthĩnĩ wa kũkua mũsalava wake wa kũtongoesya nthĩ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Na nenda kwĩa andũ maitũ kana o na oyu twĩ vala tũĩ, nĩtũĩũkwata maendeeo. Nĩkwĩntha wĩ opposition, nũndũ twĩtha twĩ check silikalĩ, nĩmekũete maendeeo maikentha na thĩna. Twĩmasukuma tũ make sure kana nĩmathũkũma mwene nthĩ ũla wa kawaida. Kwoou nenda kwasya kana ithyĩ twĩnetĩkĩla kũũa tũnengwe mbesa nĩ kana tũende tũkathambye silikalĩ wĩna ĩkoto ũyũ, nũndũ Ruto nũemetwe nĩ ũtongosya nthĩ ĩno, na nenda kwasya kana twĩmũtetheesya ũvalũkunĩ wake wa kũemwa nĩ kũtongosya nthĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwatetea ĩtambya ya kwĩkĩa atongoi ma ngalĩko ya ũlei silikalĩnĩ yake ta maminista, aiweta kana ĩngĩ nũvĩndũĩte maũndũ amwe ala ũneekĩte mũsalĩnĩ wa mbee nĩ kana kũete Akenya vamwe kwaka nthĩ ya Kenya. Ruto aneena ũũ nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Murang'a, vala waumbũla kana kwĩsĩla nzama yake nzaũ ya maminista nĩ kũmũnenga ĩvuso ya kũkony'a kĩla Mũkenya ũtongoinĩ. Charity Kyambo na maũvoo aa. I, Hassan Ali Joho. Mũthenya ũmwe ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũkũsĩĩa kyathĩ kya kũavĩthw'a kwa maminista 19 kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaendeea kũtetea ĩtambya yake ya kũkony'a ateti ma ũlei nzamanĩ yake ya maminista. Aineenea kũya kauntinĩ ya Murang'a ndamũkanĩ yake ya kĩmaendeeo, Ruto nĩwaweta yu nũmetie ala methĩĩtwe maikosa ũthũkũmi wake me nza wa silikalĩ no kana matetheanĩsye kũsongya Kenya na mbee. Si mnaona juzi nimesema wacha nitengeneze serikali ya Wakenya wote. Nimesema hakuna ya watu wengine kukaa nje wawe wananipigia makelele, wakuje hapa. Ama namna gani? Ndio kama ni kutafuta ushuru, tutafute sisi wote. Watu wasiwe wananiita Zakayo, ati Zakayo. Kwani Zakayo, hii pesa mimi natafuta ni ya, mimi napeleka kwangu? Si ni pesa ya kutengeneza serikali ya Kenya, ya kujenga barabara ya Kenya, ya kujenga stima ya Kenya? So si kila mtu akuje hapa ndani, ndio tutafute hii pesa pamoja, tulipe madeni pamoja, tupange maendeleo pamoja. Kavindanĩ o kau, Ruto nĩwaweta kana ve vata wa atongoi makwatane kĩthitonĩ kya kũthũkũma Akenya ũte na mĩsingi ya ũkavila kana mĩlengo ya kĩsiasa. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Kwa hivyo kila mtu akuje hapa, ndio tupangane hapa ndani. Kama ni kuwa Zakayo, tukuwe Zakayo sisi wote. Basi namna hiyo, tuendelee namna hiyo. O na ũu wĩ o vo, Ruto nĩwaweta mũvango wa Linda Mama ũyĩvetangwa, ĩndĩ ta silikalĩ nĩmekwĩkĩĩthya nĩmawaĩla ngya mbeange kwa kũwĩkĩa nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti wa SHIF. Wamama, mimi nataka munisikize vizuri, kwa sababu tunataka kupanga mambo ya wamama, hasa katika ile program ya Linda Mama. Mimi nataka niwahakikishie, Linda Mama tumeipanua sasa. Badala ya wewe kwenda hospitali mara sita, tumesema uende mara 10 bila ya kuulizwa pesa. Tumesema ile pesa tulikuwa tunalipia watoto wa secondary school, tumesema hata wa primary school waongezwe hapo ndani, na hata wale watoto hawajaenda shule, wako 5 years and below, tuwaingize katika hiyo program. Ndio kila mtoto wa Kenya mpaka afike miaka 18, serikali ya Kenya itakuwa inasimamia matibabu ya watoto wetu wote. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, Ruto aatĩanĩte na ndongoi kauta evo mũnini wake Rigathi Gachagua, ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, katĩ wa atongoi angĩ. Sisi tumekuja hapa Murang'a, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya soko. Rais akija kuhakikisha ya kwamba yale ambaye aliahidi tumeanza kutekeleza. Katika hiyo bajeti pia, I have made sure, na wewe umenieleza tufanye, tumeweka shilingi bilioni 2 kwa maneno ya kulipia wakulima wa kahawa madeni ile ya kitambo. Vilingi wa maũvoo nĩ Tawa Charity Chambo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkani mũvyũ kwĩ athũkũmi ma kaunti ala methĩĩtwe maikwatĩanĩa na andũ angĩ kũya ndawa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Masakũ methĩĩtwe na kũvinyĩĩa ũtongoi wake kwĩsĩla ũng'ei ũũ wa ndawa. Ngavana Wavinya aineenea Masinga na ĩtina Yatta kavindanĩ ka kũkolany'a mawoni ma ene nthĩ amũika, nĩwaweta ta ve na athũkũmi ma kaunti ala methĩĩtwe na mũvango wa kũvinyĩĩa ũtongoi wake kwa kwĩtha maikwatĩanĩa na ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũng'ei wa ndawa masivitalĩnĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na nyie ta ngavana wenyu, I'll go out of my way. Na nĩkyo nĩw'a andũ angĩ mekĩtwe nĩ sabotage. Mbesa ila nĩkolanasya ndithooa ndawa ndyĩkĩa masivitalĩ, na nĩmo mambee kũsemba kũu marediũnĩ mayasya sivitalĩ ii ndawa, namo nĩmo ing'ei sya kũya ndawa. Do you know how much money I use buying medicine? Ĩvinda serikali ĩla ĩnaĩ vo, mũnathooeawa ndawa ĩmwe kana kelĩ kwa mwaka. Nyie nĩthooaa ndawa kana, and I don't use less than 100 million kũthooa ndawa ĩla nĩtũmĩte mbesa nini. Nini, ĩla ngũtũmĩa syĩndũ sya thea mbingĩ, I use 200 million. Mũndũ oya syĩndũ akate ndukanĩ kwake nĩkĩ? Ũũ nĩ ĩtina wa kũmbũka ũng'ei ũyũ ta wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a masivitalĩnĩ kauta va sub-kauntinĩ ya Masinga, ndawa ila syĩthĩĩtwe iithoow'a mũsyĩnĩ wa Masakũ. O yu kwĩ so, Your Excellency, vaa sivitalĩ witũ we Tũndũmũnĩ nũnooiwe ndawa. Na ĩla tũatĩĩie, in a span of 3 months, tĩthĩie Kĩvaa nĩkũnooyĩtwe ndawa. Kaewa nĩkũnooyĩtwe ndawa. Paa Kĩtanganĩ nĩkũnooyĩtwe ndawa. Na yu tũkwatie ndawa kana nĩkũnatũlĩtwe ĩso sivitalĩ wa Ĩtũndũimũnĩ level 3. Na ũkunĩkĩli ũla wĩkiwe nĩ maofisa maitũ ma volisi, nũndũ saa ila ndeĩ vaa, nĩambĩte kwĩtwa vaya, wĩonany'a ndawa isu ala moyĩawa meoneka Masakũ, na nĩmathi ũkwatwa ĩkenda maetwe. Me Mwala nĩwa, me Mwala mokĩte, na Mwala nake ũla ũngĩ ethaa Kathianĩ, na nĩkwatĩ o nake nĩũwetetwe. Nĩmwona yu. Nyie nĩw'o nathũkũmie, natũlĩka mũongo, namesya mbuĩ, ndimũmanthĩa namo andũ maendee na ũya. Ndiasya nĩmũkwĩw'a. Is that fair? Wavinya nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala meũkwatĩkana kũu ayenda mosewe matambya mai ma kĩ-mĩao, na vala waweta kĩĩ kĩyĩsa ũtuma atathũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Andũ aa nĩ ma ovisi na mavulanĩte na ma nza. Kasimũ ndwĩ va? Nĩmũmbelewa? Mwakwata mũndũ aiũye, ekai nĩmũtavye kana ikolany'a cash mũikamwĩw'ĩe tei, mũkwatei mũmũetee andũ aa. Mi nimewaambia, yule atashikwa akiiba, wasichape, wasiue, washike wawaletee, mdeal na yeye. Because hatuwezi titindĩa ũndũ ũmwe nenyu. Ya, ĩvu ya andũ akoyo Masakũ. Yu na ngongelaa mbesa ndawanĩ, o nũndũ nĩsiũywa. Can you imagine kwĩkĩa mbesa kyaũ yĩimanĩ? Nakwa nĩna syana vava itena kyaũ? Itena wĩa, na nĩmo mambee kũkũ kũnumanga mĩtandaonĩ maimbĩa ata. Na eka nĩmũtavye, nĩmwĩombe nĩ mwĩĩtu wa Nzũkĩ, ndyĩw'aa manga menyu. Wĩa ũla naĩle ũthũkũma nĩngwĩka ata? Because your future is important to us. Nose. Aya, ũkai mũnenge. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Nĩkwatĩkana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩna mũeni ũla tũkwĩtha twĩneenania ĩmwe kwa ĩmwe. Gavana, shukran sana kwa kutualika katika ofisi yako. Mũrĩ aseo, ndĩ mũseo. Tumefurahia kuja hapa na kuongea watu wa jamii ya kule Ukambani. Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti ambazo zimekuwa zikisemwa sana. La kwanza ni ile program inaitwa Kang'ata Care, ambayo ni mradi ambao unahusisha kaunti ya Murang'a na NHIF. Tukawalipa takriban milioni 300. Na wazo la Smart City Program ilikuwa gani? Kulingana na wataalamu, wanasema ya kwamba miaka inayokuja zaidi na zaidi ya watu wataishi katika miji. Miji. Basi lazima tuanze kujitayarisha. La tatu ni mambo ya uji. Tuko na watoto takriban 42,000 wa ECD. Mbeleni ndio walikuwa wanalipa uji, saizi hawalipi, kaunti inawaletea every day. La nne, kuna ingine ya wakulima wa maembe. Sisi tukakuja tukaweka mkataba na private sector, wakatuambia watakuwa wanatunulia maembe ya Murang'a 16 bob. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Dorcas Oduor, ũla wolotetwe kũtw'ĩka mũnene wa mĩao, nĩwavika mbee wa nzama ya mbunge kũthũimwa kwosa mwanya ũsu, vala waathana kũĩkĩĩthya mĩao ĩla yavĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ ndĩneethĩwa ũtee na katiba, o tondũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩikwata ũkũno kwĩsĩla matambya amwe mayo kũũngamw'a nĩ koti. O kavindanĩ kau nake Beatrice Askul, ũla wolotetwe mũvĩanĩ wa EAC, mwĩana wa isio na isio ila mbũmũ, nĩwetetea aiweta kana ena ũtũĩka maũndũnĩ makonetye ene nthĩ, na ena mũĩkĩĩo nũkũvikĩĩa kwĩanĩĩsya mawendi ma Akenya kĩ-ũthũkũmi. Benjamin Mwaka na livoti. Amemba elĩ ma nzama ĩmbya ya maminista ya President William Ruto ala matialĩte ndo kana kũsusya nzama ĩmbya ĩĩ ya maminista ungu wa ũtongoi mweũ wa broad based nĩmeekĩwa kĩthiminĩ ũmũnthĩ. Mwandu Beatrice Askul Mohe, minista mwolote ũlika mũvĩanĩ wa EAC, malembeta na nthĩ nũmũ, nĩwathingĩlĩla ĩvinda ya kũaa malĩu ma myolyo nĩyaĩle ĩtha yathelile va Kenya na nzĩa mbailu sya kũkitana na mĩnyao na nzaa iitũmĩwa. Is it sustainable that in 2024 we are still talking about food, relief food and tendering processes in the areas, the ASAL areas? Actually, for those who supply relief food to us, feel when they cushion us from the tough droughts, they are doing us a good service. But if we evaluate the period through which we have been having relief foods, there's nothing really much sustainable about it. I would explore a situation where we get alternatives, like putting a market to a choice where when you give like a safety net provision to the beneficiaries, they are able to go and buy things of their choice. Kũkony'a ngwatanĩo ya nthĩ ii sya Africa umĩlonĩ wa sua, Mwandu Askul nĩwaweta vena vata vethĩwe na mĩtalatala myaĩlu ya kwaĩlya ũtandĩthya na ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ, vala yu avĩtũkĩthw'a kwĩthĩwa ayosa mwanya wa Mwandu Penina Malonza, ũla ũnavutiwe wĩa. How do you believe Kenya benefits or continues to benefit from being in the East African Community, noting that sometimes some of the trade agreements are against, are not in our favor? East Africa Community has a common market protocol of free movement of labor. And you know very well, in this country we have a huge batch of youth who are seeking for employment. What measures are you going to put in place to ensure that labor does not come to disadvantage our youth within the country, that is Kenya? Every country has their own sovereignty and their political interests. The agenda to maintain the political federation here is at least the member states having the policies through the legislative arm of East Africa legislation or assembly to come up with law that will give every state member an opportunity to implement what has been agreed for the good of the community. I know it is sometimes hard, but again, mediating, consulting, talking to them and their member states and all the key partners that add value to the political federation, be it within the countries of the member states or not, they need to talk to each other, they need to embrace, they need to be facilitated for the full realization. So for me, partnership, networking is very critical in enhancing the political federation. Wa mũthya kwĩkĩwa kĩthiminĩ nĩ nzama ĩĩ ya maũndũ ma ũthũimi, e Mwandu Dorcas Oduor Agik, ũla walũmĩlĩĩlya kana nũkũĩkĩĩthya aki sya ene nthĩ nĩsyatw'ĩĩkwa kwa nzĩa yonthe, na ovisi wa mũnene wa mĩao wĩthĩwa ĩvinda yonthe ũitetea mwene nthĩ. It is my vision that if I'm confirmed, I would strive to make sure that the office of the Attorney General is that office that is described under the Constitution, that it is the people's lawyer. Whether or not I will meet that standard will depend on my actions. Mwandu Dorcas Oduor avĩtũkĩthw'e nĩ mbunge eĩthĩwa mũnene wa mbee wa mĩao mũndũ mũka na kwoseleela ũtongoi kuma kwa Justin Muturi, ũla kwĩyo wĩthĩwe kĩthitũ kũtw'ĩka minista nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũthũkũmi, yaani public service. I have been given the tools, I have been given the legislations, and it is my hope with proper support and the support of this House, we are able to make that office what it ought to be. Whether or not I will be able to go to court to defend the government, Honorable Speaker, sir, and members of this committee, I will lead from the front. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwaweta kana nũkũsukuma silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, yĩĩve asyai ma kana kamwe kala kanavithũkĩiwe na kũawa nĩ mbiti kĩsionĩ kya Kaloloni kĩla kĩ kyanda ũkamba wa Masakũ. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo na ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ala methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ mbiti, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o na maovisaa ma KWS na kyatwaĩiw'e sukulunĩ wa mũsingi wa Machaũ. Caleb ĩngĩ nĩwenda maovisaa ma KWS makalate ĩseso ya kũveta mbiti isu kũla kwĩ ene nthĩ. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye kĩkalo na ene nthĩ ala maendee na ũthĩnw'a nĩ mbiti. Nĩwaelesye kana nũkũsukuma ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ ũmwe vala kana kamwe kanavithũkĩiwe nĩ mbiti kyumwanĩ kĩvĩtũku, na matialyo ma mwĩĩ wako wesa kwoneka kĩthekanĩ, nĩwakwata haki kwa kũĩvwa nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka kana KWS. Ile ingine ni compensation ya huyo mtoto ambayo alikuliwa na fisi. Hiyo mimi mwenyewe nitafuata kama mheshimiwa wenu, hata kama itabidi niulize question on the floor of the house, I'll ask about the compensation of that child, ili acompensatiwe appropriately and very fast, ili wazazi wao na familia yao ipate haki yao. Vai kĩndũ kĩana mwana, vai kĩndũ kĩikweti na mwana, lakini o kau kanini tũtonya ũkwata, nĩtaĩle ũatĩĩa nĩ kenda akakwata haki yake. Tĩikaĩwe mbũi, tĩikaĩwe ng'ombe, tĩikaĩwe ngũkũ, malondu, na tũyĩema ũweta. Tendete report nĩ kenda tũkwate compensation ta Akenya ala angĩ. Wĩ ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa maovisa asu ma KWS makalatange ĩseso ya kũvetanga mbiti katĩ wa andũ, o na kũlya ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makwata wasyo ũla ũkwetwe nĩ nyamũ ithi, ta kũĩwa indo syoo na kwanangĩwa maũsyao ma mũũndanĩ. Nĩtwĩkalĩte mũno o tĩineena ngewa ya mbiti kũũ. Tĩkew'a mũndũ ũya nũkwatiwe, nũtililwe kw'oko, nĩwĩkiwa ata, mbiti nĩsyo ĩtũeteete thĩna. Na nĩteew'a mbiti nĩ syaĩle ũ coexist na andũ na nyamũ ila ingĩ sya kĩthekanĩ. Lakini ti ta kũũ kwitũ. Nyamũ sya kĩthekanĩ ta mbiti itwaĩwa atalii, kũũ tĩi atalii. Kana ĩmwendaa kwona mbiti kũũ? Ngewa ya mbiti, nũndũ nĩtũneenete mũno ngewa ya mbiti. Mbiti sithi kũũya kũla kwĩ atalii, syĩtethya atalii iũtũtethya vava. Itwae kũũya ĩkenda atalii makasyonae. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ MCA wa Mua, Francis Ngunga, ũla nake waendeea na ũthuthya ene nthĩ na maovisaa ma KWS kũkalata ĩseso yu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaeka kwĩkala na wia ũla ũendee na ũmekalĩla. Kenya is a very special country. Twĩokie tanengane kĩtheka kĩnene kya ĩkalaa nyamũ, na itũtoosa kĩtheka kĩla kĩngĩ. Kwa hivyo, wanyama wako kwao na watu wako kwao, ama sivyo? Every animal that is here is a trespasser and it should be treated as such, ama sivyo? Kama vile tukienda kule kwa wanyama, hata sisi tunashikwa na tunakuwa trespassers. Wale wanyama wako hapa ni trespassers. Because haya ni mashamba private, ni mashamba yetu, si mashamba ya wanyama. Na kwa sababu serikali yetu iko na idara ya wanyama inaitwa Kenya Wildlife Services, tunataka tuombe hadharani, madam mkubwa wetu, wanyama wakae kwao. Huku ni kwetu, this is an agricultural land, it is not for animals. Maovisaa ma KWS nĩmaelesya kana yu nĩmaminĩte ĩkĩa mĩteo kĩsionĩ syĩ kĩvathũkany'o, maminĩte kũkwata mbiti mbee wa inya na kũivetanga isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vala ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa. Kulingana na vile tumetembea sana, unapata ya kwamba kwa boma kuna miti mingi sana, kuna vichaka. Lakini tunataka kuomba leo, iwe ni your first safety. Hakikisha ya kwamba hata wewe mwenyewe umejisaidia mwenyewe. Utapata kuna kiwanja kubwa, kuna kichaka nyuma yako. Si ni kweli? Lakini pahali unaishi kwa boma, hata hujaweka hata ile mashanzu. Mashanzu tu peke yake. Unakata hiyo miti, unaweka mashanzu. Ndio ile fisi ikikukuja, ikichukua mbuzi, ukiona, ukipiga kelele, wa! Anaweza wachilia mbuzi pale. Si ni kweli? Lakini umewacha kichaka imeshikana mpaka huko mwisho. Hata akichukua unaona tu akienda. Si ni kweli? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Machau, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela, na ĩndĩ twĩkwatya aki nĩ ũkwatĩkana kwa asyai ma kana kau, o ũndũ ũmwe na ala angĩ Kenya manyamaĩtw'e nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Vau twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na weekend ya kwaĩla na kwĩyoo kĩseo. Tiwa nesa.